Seigneur Jésus-Christ vous bénisse richement. Je vous salue encore une fois au nom du Seigneur. Et nous allons nous abandonner entre ces saintes mains alors que nous voulons commencer notre réunion. Bien-aimé Père Céleste, toi le Seigneur Jésus, le Dieu véritable, la vie éternelle. Toi le Dieu de William Branham, toi qui es devenu notre Dieu. Toi qui t'étais révélé dans l'Ancien Testament sous le nom de Jéhovah et qui est venu en chair, donner ta vie à la croix et qui a descendu ton esprit afin de faire de notre chair, ô Dieu. Ta chair, Seigneur, nous te bénissons. Nous élevons ton nom, ô Dieu. Et nous voulons te remercier pour ces instants, Seigneur béni, que tu nous accordes. Nous voulons encore une fois, ô Dieu bien-aimé, dans l'unité de notre cœur, te dire merci, Seigneur. Merci pour ton amour. Merci pour tes bienfaits. Merci pour ta touche. Père bien-aimé, nous approchons de toi, Père, non pas comme des étrangers, non pas comme des serviteurs, mais comme tes fils et comme tes filles. C'est là qui porte ton nom, c'est là qui porte ton sang, c'est là qui porte ta nature, et que toi tu invites à ta table, Père. Ainsi, Seigneur, nous venons parce que c'est toi qui es notre Seigneur, c'est toi qui es notre Père, c'est toi qui nous donne la direction, et c'est toi qui nous forme. Ainsi, Père, étant autour de toi, nous voulons que tu puisses former, Seigneur, en nous la parole, Seigneur, ô Dieu, comme elle s'est formée en Marie. Et que Christ, Seigneur, ô Dieu, puisse sortir de notre vie visible et manifeste, Seigneur, pour ce monde qui se meurt. Nous voulons, Seigneur, Père bien-aimé, que tu puisses nous utiliser dans les domaines de notre existence. Parce que lorsque tu avais placé l'homme sur la terre, cela poursuivait ton but et ton plan. Ainsi nous voici, Seigneur, étant encore sur la terre, comme quand tu as placé le premier homme. Mais nous voici, Seigneur, et nous voulons, nous, être sous ta conduite. Nous voulons être sous, ô Dieu, ta direction, afin de montrer, Seigneur, que ce qui avait été perdu en Éden, toi, tu l'as rétabli dans les fils et les filles de Dieu. Et qu'ils peuvent être conduits par ta volonté, qu'ils peuvent être conduits, Seigneur, par ta parole, qu'ils peuvent être conduits, Seigneur, comme toi tu le veux. Ainsi, Père, ferme notre bouche à ce qui n'est pas ta pensée, mais ouvre notre intelligence comme tu l'as fait, au travers de la Bible, toi le Christ, qui te caractérise par ta nature. Ainsi, Seigneur Jésus, que cette nature qui est esprit et vie soit, ô Père bien-aimé, le partage de chacun de nous. Guéris nos maladies, Seigneur. Fais-nous du bien, car nous sommes ton peuple. Et prends ces instants sous ton contrôle, alors que nous abandonnons tout entre tes saintes mains. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Pour commencer, nous allons lire dans la parole. Nous allons lire dans Genèse au chapitre 5, où nous lirons le verset 3. Genèse 5, je suis au verset 3, il est écrit: Adam, âgé de 130 ans, engendra un fils à sa ressemblance, selon son image, et lui donna le nom de Seth. Je prends dans 1 Corinthiens 15, où je lis le verset 21 et le verset 22. Il est écrit: Car, puisque la mort est venue par un homme, c'est aussi par un homme qu'est venue la résurrection de mort. Et comme tous meurent en Adam, de même aussi tous revivront en Christ. Nous allons prendre encore ici dans Romains 5, où nous allons lire à partir du verset 12, le verset 13, et nous allons sauter lire le verset 18 et le verset 19. Si vous avez le temps, lisez Romains 5 à la maison entièrement. Regardez ce qui est écrit, Romains 5. C'est pourquoi, comme par un seul homme, le péché est entré dans le monde, et par le péché la mort, et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes, parce que tous ont péché. Car jusqu'à la loi, le péché était dans le monde. Or, le péché n'est pas imputé quand il n'y a point de loi. Ainsi donc, par une seule offense, je suis au verset 18, la condamnation a atteint tous les hommes. De même, par un seul acte de justice, la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. Car, comme par la désobéissance d'un seul homme beaucoup ont été rendus pécheurs, de même par l'obéissance d'un seul, beaucoup seront rendus justes. Amen.
Que Dieu ajoute des bénédictions à la lecture de la parole. Que le Seigneur nous bénisse tous. Amen. Je vous salue encore une fois au nom du Seigneur Jésus-Christ. Et nous sommes encore là pour continuer dans ce sujet que nous avons intitulé La chute et l'importance de la nouvelle naissance. Comme vous le savez, la dernière fois, nous avons encore exploité un peu la manière dont notre père Adam est tombé. Et souvenez-vous, Frère Branham nous dit, lorsque Dieu avait créé l'homme à son image, cet homme-là n'a pas chuté. Mais lorsqu'il fut formé à l'image des animaux, il dit c'est là où il a chuté. Amen. Et lorsque nous voyons Adam chuter, il est important que nous puissions comprendre cela dans les deux aspects qui le caractérisent. Vous allez vous souvenir que quand Dieu avait formé l'homme à son image, il avait pris l'attribut qui était dans l'éternité et l'avait placé dans un corps céleste. Le schéma que j'aime toujours avoir lorsque j'aborde ces sujets, c'est prendre Genèse chapitre 1er, le verset 1er. Au commencement, vous voyez, Elohim, qui va créer quoi? Le ciel ou les cieux, et puis il va créer la terre. Et ce schéma pour moi est très important parce que c'est par ce schéma que nous comprenons bien les choses. Nous comprenons quoi? Nous comprenons comment est-ce que nous sommes passés de l'éternité jusque dans le temps. Et lorsque l'attribut a quitté l'éternité, Dieu l'a placé dans un corps surnaturel, dans un corps céleste. C'est là où s'est accomplie l'écriture de Genèse 1, 26, où Dieu disant, faisons l'homme à notre image. Et vous allez remarquer que ce n'est pas dans cette position où l'homme a chuté. Mais lorsque on a parlé de l'homme qui était créé, on a constaté que cet homme n'était pas encore manifeste sur la terre. Parce que l'éternité commence dans le surnaturel, l'invisible, avant de devenir visible. Ainsi, la Bible nous a dit qu'il n'y avait pas d'homme pour cultiver la terre. Et l'homme que Dieu avait placé dans un corps céleste, Dieu va prendre cet être-là. Voici pourquoi Frère Branham commence à dire, le premier homme, vous ne pouvez pas le voir, et Dieu. Il dit, le deuxième homme, c'est un halo de lumière. Pourquoi un halo de lumière? Parce que l'attribut invisible a maintenant un corps. Et le premier corps, les théologiens l'ont appelé une théophanie. Vous voyez, semblable, c'est un corps de lumière, semblable à un corps humain, mais qui ne dort pas, qui ne se fatigue pas, qui ne mange pas. Mais il a une forme, parce que c'est au travers de la terre qu'on connaît les cieux. Et il est pour nous important de comprendre quoi? Qu'il y a une relation. Et cette relation est importante. C'est la relation entre le ciel et la terre. La relation entre le ciel et la terre est très capitale. Pourquoi? Parce que c'est la même relation qui sera entre le Père et le Fils et la même relation qui sera entre l'époux et l'épouse. Amen. Alors, remarquez une chose. Lorsque nous parlons de la relation entre le Père et le Fils, nous comprenons que le Père, vous ne pouvez pas le comprendre, vous ne pouvez pas le voir. Personne n'a jamais vu le Père, mais c'est le Fils qui le révèle. Ainsi, nous avons compris que le Logos ici était le Fils d'Élohim. Amen. Mais comme Elohim n'est pas visible dans le monde, comme Elohim n'est pas visible dans le monde, alors il prend la forme du Logos pour devenir visible dans le monde surnaturel. Et le Logos maintenant, vous voyez, qui n'est pas visible, alléluia, doit être rendu visible d'une certaine manière sur la terre. Ça, c'est le programme de Dieu.
Et c'est la même chose entre l'homme et la femme. Frère Branham me dit, si vous voulez connaître un homme, regardez à la femme qu'il a épousée. Parce que c'est la femme qui révèle ce qu'est cet homme. Voici pourquoi nous avons pris ici Genèse chapitre 1er pour montrer ce schéma. Et nous finissons par Apocalypse, vous voyez, le verset 1er, révélation de Jésus-Christ. Vous voyez, que Dieu lui a donné. C'est quoi cette révélation? C'est l'épouse qui révèle qui est Jésus. Amen. Parce que c'est toujours la même relation, le père et le fils, la même relation entre l'époux et l'épouse. Frère Branham nous dira que dans le ciel, il y avait un silence d'une demi-heure. Le silence était dans le ciel, parce que le ciel, où le père ou l'époux, c'est un mystère. Il dit, mais les tonnerres ont tonné sur la terre, parce que c'est la terre qui révèle ce qu'est les cieux, ce qu'est les cieux. Ouais. Donc, si nous voulons comprendre ce que sont les cieux, nous devons le voir au travers de la terre. Et ici, dans cette loi, nous allons comprendre aussi la loi de l'ensemencement. Frère Branham va nous dire, écoutez attentivement, il nous dit, parce que les cieux, c'est là, ici, dans ce domaine du royaume des cieux, des cieux, je voulais dire, dans le ciel, c'est là où il va y avoir la manifestation, la première manifestation de la loi des contrastes. Parce que le péché, la chute, la désobéissance, ce n'est pas avec l'homme, va commencer ici. Il va commencer ici lorsque Lucifer va devenir Satan. Lorsque le porteur de lumière, ce que signifie Lucifer, va devenir l'adversaire de Dieu. Et quand il va le devenir, écoutez attentivement, il sera chassé du ciel. Et la Bible nous dit qu'il va descendre sur la terre animé d'une grande colère. Et lorsqu'il est chassé des cieux, la Bible nous confirme une chose, et c'est une indication pour nous afin de demeurer toujours forts. Il dit, il ne fut pas trouvé vainqueur au ciel. Amen. Et nous devons comprendre que le ciel ici consiste au logos, consiste à la parole. Et aussi longtemps que nous demeurerons dans la parole, Lucifer ne sera jamais trouvé vainqueur. Voici pourquoi quand l'homme était dans le corps parole, il n'est pas tombé. Amen. Mais quand il s'est retrouvé dans la chair, détaché du corps parole, alors là il est tombé. Et c'est une indication pour nous dire qu'aussi longtemps que nous allons nous identifier à la parole, nous serons vainqueurs. Mais sinon, si nous nous identifions à la chair, et la chair a ses attributs, à nos origines charnelles, à nos identités tribales, sachez que nous ne serons jamais et au grand jamais vainqueurs. Alors, notre père Adam, il a vécu dans les corps théophaniques. Et là, il était vainqueur. Mais Dieu voulait avoir un homme sur la terre, afin que cet homme puisse faire quoi? Afin que cet homme puisse prendre soin de la terre. Et comme il devait être une partie de la terre, la Bible nous dit dans Genèse 2 que Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Et quand il va le former, il va prendre maintenant l'attribut qui venait de l'éternité. Cet attribut sera soufflé en lui. Amen. Mais du père Adam, qu'est-ce qui va rester? Il va rester un corps vide. Ce corps vide sera le corps de cet esprit. Une représentation dans le ciel. Et puis, cet attribut ici va entrer dans la terre. Et quand il entre dans la terre, il va apporter une nature. Parce que on connaît un esprit par sa nature. Et lorsque nous avons vu Elohim, nous l'avons identifié. Non pas simplement par sa forme, parce qu'il n'a pas de forme, non pas simplement par son nom, parce que la Bible en français n'utilise pas le terme Elohim, mais nous l'avons identifié de par sa nature. Et lorsque maintenant Elohim, lui qui contient toutes les semences de l'éternité, va maintenant manifester l'attribut Adam dans la chair, cet attribut ici viendra avec la nature de l'éternité. Voici pourquoi Frère Branham va nous montrer que le péché, la désobéissance
Et tout ne pouvait pas commencer en Adam. Cela devait commencer dans quelqu'un d'autre. Amen. Et ce quelqu'un d'autre était de l'ordre de la terre. Vous voyez? Malheur à la terre, car vous voyez, l'adversaire est descendu animé d'une grande colère, sachant qu'il a un temps limité. Il n'est pas dans l'éternité, mais il a un temps limité. Alors, lorsque nous avons regardé ici, nous avons vu que lorsque Dieu a soufflé cet attribut, il a donné une alliance conditionnelle à Adam. Vous devez comprendre que la première alliance que Dieu a faite avec l'homme, c'était une alliance conditionnelle. C'est une alliance adamique. Et Dieu lui a dit, tu peux, toi, manger de tous les arbres qu'il y a ici, mais cet arbre qui est au milieu du jardin, tu n'y toucheras pas. Le jour où tu en mangeras, ce jour tu mourras. Nous avons, par la grâce de Dieu, compris en étudiant les prophètes que cet homme qui était sur la terre, parce que dans les cieux, il s'appelait les deux, il s'appelait Adam. Mais ils ont été maintenant séparés lorsqu'ils sont entrés dans la chair. Il y a eu la partie mâle, virile, qui est entrée dans un corps. Et puis, de ce corps-là, on a pris un sous-produit et on y a placé la partie tendresse, la partie amour. Frère Branham dit, lorsque vous voyez une femme qui a un caractère de fer, il dit, il y a une perversion quelque part. Il n'en était pas ainsi, vous voyez, au commencement. Alors, dans cette partie maintenant sur la terre où nous trouvons deux êtres, il y a un être mâle qu'on appelle Adam et il y a un être femelle qu'on appelle Ève. C'est aussi le mystère du ciel et de la terre. Amen. Et remarquez, Dieu avait dit maintenant qu'il y a un arbre qu'il ne fallait pas toucher. C'est le mystère de la sémence du serpent. Et vous ne devez pas avancer vos mains vers cet arbre parce que le jour où vous allez le faire, il y a une loi qui va s'appliquer. Ces jours-là, vous allez mourir. Et Frère Branham nous a montré que l'attribut de Dieu qui était en Adam avait donné deux choses à Adam. Il avait donné à Adam le droit d'être le maître de la terre et puis lui avait donné le droit à la vie. Donc Adam était le maître de la terre et il était aussi celui qui ne pouvait pas connaître la fin de vie. Pourquoi? Parce que cela venait de l'attribut. Comme Dieu était le Dieu invisible, il est resté lui le maître de l'univers et il a sa manifestation sur la terre et était maintenant le Dieu de la terre. Et il était connu comme le Dieu, hein, comme Adam. Et vous devez comprendre maintenant, comme toute la création n'avait pas le choix ou le libre arbitre, la capacité de choisir, qui est un attribut, vous voyez, qui vient de loin, comme eux ne pouvaient pas avoir la conscience du péché, Frère Branham me dit, dans Questions et réponses sur la Genèse, il dit la nature entière dépendait d'Adam. Amen. Donc c'était lui qui était le maître de tout. Frère Branham dit il devait diriger tout, comme le Saint-Esprit dirige l'Église. Maintenant, la vie éternelle, nous avons dit ce n'est pas un lieu géographique, c'est une personne. Et cette personne, nous l'avons vu, c'est l'attribut qui venait de l'éternité. Et ainsi, cette vie éternelle qui est une personne, elle était en Adam. Et la condition était de marcher selon l'alliance. Parce que si lui, il voulait se détacher de l'alliance, cela allait provoquer une rupture de contrat. Et c'est ainsi que Frère Branham a appelé maintenant cette troisième personne. Voilà, il a appelé cela le livre de vie. Voici pourquoi quand les sceaux sont ouverts et que le livre est dévoilé, cela dévoile, vous voyez, cette nature. Voici pourquoi Frère Branham dit que lorsque les sceaux sont ouverts, vous avez entendu votre nom. Or, le nom, c'est la nature. Frère Branham dit, il n'y est pas écrit Pierre, Paul, non. Il s'agit de cette troisième personne qui est quoi? Qui est le livre de vie et qui nous donne quoi? Qui nous donne droit à la terre. Et l'objectif de Dieu maintenant était qu'Adam devait premièrement multiplier ses fils qui étaient à l'image de Dieu. Amen. Non pas la terre, mais les cieux. Alors, ici, qu'est-ce que nous comprenons? Nous comprenons maintenant qu'Adam, au travers du serpent, nous avons vu la loi des contrastes. Adam
Ève, elle avait été séduite. Et il y est entré sans comprendre qu'elle était trompée. Mais Adam ici, qui était le fils, il a fait quelque chose qui s'était déjà passé dans le royaume des cieux. Dans le royaume des cieux, Frère Branham nous dit, lorsqu'à Lucifer, il fit donner le même choix entre les deux choses. Vous voyez, Lucifer a fait un mauvais choix. Et Adam sur la terre aussi a fait un mauvais choix. Là, vous allez vous poser la question, mais qu'est-ce qui se passe? On dirait qu'Adam a fait la même chose que Lucifer. Exactement. Si nous revenons sur la personne de Jésus, vous verrez que Judas a trahi Jésus, Pierre aussi a renié Jésus. Mais il s'agit ici des origines. La différence, c'est les origines. Judas l'a vendu, Pierre l'a renié. Mais ici, alors que Lucifer avait chuté, lui et ses anges, il n'y avait pas de loi de rédemption ici. Parce que le Fils, lui, ne chute pas ici. Amen. Il ne peut jamais chuter ici. Il n'y a pas de chute dans cette position ici pour un fils. Merci Seigneur. Mais Lucifer, lui, a chuté là-bas. Et c'est pour ça que Jésus avait dit à Judas, oui, le Fils de l'homme doit être livré, mais à l'heure, à celui par qui cela arrivera. Il aurait été facile pour lui qu'on le lia, je ne sais pas, on mit une pierre de moulin autour de lui et qu'on le jeta dans les eaux. C'était inviable plutôt que d'être dans cette position. Mais lorsque le Fils est tombé, cela a secoué le trône de Dieu. Dieu devait maintenant balancer quoi? Tout le plan de la rédemption pour montrer que le péché n'est pas plus fort que le Sauveur, que la maladie n'est pas plus forte, alléluia, que le guérisseur, que les problèmes ne sont pas plus forts que celui qui donne la solution. Et une fois que nous sommes avec lui, si les problèmes arrivent, lui va nous sortir de là. Frère Branham dit, même s'il y a un mur devant nous et que nous devons avancer, lui-même, il trouvera un moyen de pouvoir le traverser. Ce n'est pas à nous de résoudre, mais c'est à lui de faire son travail. Nous, notre travail, c'est de croire dans ses promesses et de marcher selon ce que lui, il a dit. Maintenant, le père Adam, il a brisé cela. Et quand il a brisé cette loi, maintenant, il y a une conséquence. Il devait mourir. Or, la mort, c'est quoi? La mort, c'est perdre la vie. Or, la vraie vie, ce n'est pas la vie que nous mettons sur la terre. Cela est juste quoi, l'ombre de la vie, c'est le négatif. Et Adam a perdu la vraie vie, il a perdu la vie éternelle. Il a perdu la tribu. La tribu, là, s'est détachée de lui. Amen. Exactement comme le second Adam. Regardez le second Adam quand il vient pour donner sa vie. Remarquez, lorsque à Golgotha, non, je voulais dire à Gethsemane, dans la conférence avec Dieu, que lui aussi devait faire son choix. Amen. Lorsqu'il va faire le choix d'entrer dans le péché, qui ne sont pas ses péchés, mais de porter le péché, de devenir un pécheur, exactement la loi de Dieu. La même chose qui s'était appliquée là-bas au début devait s'appliquer sur ce corps. La vie s'est détachée de lui. Amen. Mais comme il l'a donné, alléluia, pour la rançon de plusieurs, il a appliqué une loi de Dieu qui est liée à la résurrection. Il n'y a rien sur la terre qui marchant selon la grande loi de Dieu, du bien-être universel, qui peut être lié. Lié par quoi? Lié par la mort. Voici pourquoi dans la profondeur de la parole, je reviens un peu. Regardez, je prends les deux Adams, parce que dans la Bible, nous en avons deux. Amen. Nous avons le père Adam qui chute, parce que c'est lui qui chute, c'est celui qui doit revenir. Amen. Et puis nous avons le second et dernier Adam qui vient en vue de la rédemption. Le premier Adam, lorsque nous regardons sa chute, comme il a un fils, il y a aussi un enseignement dans sa chute. Comment est-ce que Dieu a pensé à lui? Comment est-ce que Dieu a pensé à le ressusciter? C'est parce qu'il savait qu'il y avait une partie de lui qui avait été séduite. Et il fallait qu'il se sacrifie. Amen. Comme un mari
doit se sacrifier pour sa femme. Comme les cieux, alléluia, ont accepté de se déchirer pour aller racheter la terre. Merci Seigneur. Alors regardez ici. Lorsque cet attribut de Dieu va se séparer, William Branham dit, va perdre son droit à la terre. Mais la vie éternelle ne peut pas aller chez n'importe qui. Cela ne peut revenir qu'à Dieu. C'est pour ça que Branham dit, le diable ne pouvait pas mettre ses sales mains. Amen. Maintenant, remarquez, le Père Adam est celui qui va connaître les deux réalités. Il va connaître les réalités d'avant la chute et les réalités d'après la chute. Il sera comme Noé parce que Noé est dans la même position qu'Adam. Noé est l'Adam du deuxième monde. Noé, c'est lui qui va connaître le monde d'avant et le monde d'après. Et le Père Adam ici va connaître le monde d'avant la chute et le monde d'après. Et lorsque maintenant Adam, ici, parce que lorsqu'il prend la décision, lorsqu'il choisit dans son cœur, même avant d'entrer dans l'acte, lorsqu'il choisit cela dans son cœur, de pouvoir manger le fruit, automatiquement, la colombe se détache de lui. L'Église est sa condition. Et lorsque la colombe se détache de lui, il va maintenant, dans cet acte-là, produire quelque chose. Et il y a des enfants qui vont en découler. De la même manière que nous verrons ce que le sacrifice de Christ va apporter. Je vais commencer à lire Frère Branham parce que, vous savez, ces choses, lorsqu'on commence à en parler, on peut en parler pendant longtemps et on va se rendre compte qu'on n'a pas encore commencé la leçon. Frère Branham dit ici dans le fondement fondamental pour la foi, du 13 janvier 1955 au paragraphe 9, eh bien, c'est ça le commencement de l'homme. Et c'est ce que Dieu lui avait donné comme pouvoir sur toutes choses sur la terre. Eh bien, au travers de la chute, il a perdu ce pouvoir. Alors il est devenu inconscient à cette réalité pour avoir perdu sa relation, son amitié et sa communion avec le Père. Alors il a perdu cela. Et tous ces grands canaux se sont obstrués. Il ne pouvait plus établir le contact. Le point de contact, c'était cette troisième partie qui était en lui. C'était cette âme. Et lorsque vous voyez, il a gâché cela et que les ténèbres sont entrées, vous voyez, avant, il ne marchait pas par la chair. Il avait les yeux intérieurs qui étaient ouverts. Frère Branham nous dit, lorsque vous voyez un saint de Dieu en train de quitter la terre, vous allez voir que les yeux intérieurs s'ouvrent. Mais lui, maintenant, les yeux intérieurs se sont fermés. Tous les canaux se sont obstrués et il a ouvert les yeux au monde qui l'entourait. Donc, ça signifie quoi? Ça signifie que les 5 sens du corps par lesquels il ne marchait pas auparavant sont maintenant entrés en action et ont pris maintenant possession de son être. Et là, il a découvert qu'il était nu, qu'il était pauvre, qu'il était misérable. Il était vraiment un gars de la Odyssée. Amen. Maintenant, regardez ici ce que Frère Branham va nous dire. Je prends dans la communion du 1er août 55, paragraphe 30. Lorsque Adam et Ève se sont séparés de Dieu par le péché, donc ils sont morts, ils se sont séparés, alors ils sont devenus vagabonds, coupés de la communion. Ils erraient ça et là, ils faiblissaient. Observez le problème de l'homme aujourd'hui. Le péché a séparé l'homme de ces gens de communion. Lorsque vous n'aimez plus écouter la parole, lorsque vous n'aimez pas prier, lorsque vous voyez écouter la voix du 7e ange devient lourd pour vous, sachez qu'il y a une incrédulité quelque part. Lorsque aller à l'église devient compliqué, lorsqu'en vous, il faut vous forcer pour que les choses de Dieu puissent couler, ça signifie quelque part, les Philistins sont sur vous. Écoutez, aujourd'hui, nous nous demandons comment nous allons faire ceci. Nous demandons comment nous allons faire cela. Adam, avant, n'avait pas à se poser des questions. Aujourd'hui, quand un problème arrive, nous commençons à nous débrouiller. Comment je vais m'en sortir? Comment je vais sortir de cela? Alors qu'avant, il n'avait pas à se débrouiller. Il portait la solution. Et laissez-moi vous dire, si vous êtes né de nouveau, la solution, vous la portez avec vous. Peut-être que vous êtes ignorant comme Johnny le corbeau.
Ce corbeau qui avait été lié pendant longtemps, et quand un homme de bien est venu pour le délier, les liens n'étaient plus physiques, mais les liens étaient devenus internes. Mais laisse-moi te dire, mon frère, que la puissance qui a créé les cieux et la terre, elle se trouve dans le croyant encore aujourd'hui. Et il n'a pas à se débrouiller. Amen. Il n'a pas à se débrouiller. Alléluia. La solution est là. Merci Seigneur. Je continue. Dans l'âge de l'église, une fois madame nous dit ici, paragraphe 151, c'est celui du 6 décembre 60. La Bible dit, une femme qui vit dans le plaisir est morte quoique vivante. Est-ce vrai? L'âme qui pêche, c'est celle qui mourra certainement. Qu'est-ce que signifie mourir? C'est être complètement séparé. Elle est donc retranchée. Il ne reste plus rien. Et c'est ce qui s'est passé. Vous voyez? Alléluia. Maintenant, quand cela va se détacher, c'est là où nous sommes arrêtés la fois passée, lorsque la vie va quitter, nous allons garder ici un être qui est semblable à l'homme que nous connaissons aujourd'hui. Il aura un corps, c'est un corps humain, un corps de chair. Il aura un esprit, c'est un esprit humain. Et puis, il aura aussi une nature qui est liée à cet esprit humain, une âme. C'est comme cela que va se trouver cet être. Ouais. Regardez, on va lire ici. Dans Jéhovah Jireh, prêché le 26 mars 1957, paragraphe 22, on me dit. Et Adam a bien manifesté la nature de l'homme dans le jardin d'Éden. Quand il s'est rendu compte qu'il était en erreur, au lieu de parcourir les jardins en criant « Père, où es-tu? Père !» c'était plutôt Dieu qui parcourait les jardins en criant « Adam, où es-tu ?» Au lieu qu'Adam vienne confesser son tort, il s'est caché dans le buisson. C'est la nature même de l'homme pour commencer. Dans cette nature ici, on n'aime pas Dieu. Dans cette nature, on est juste à ses propres yeux. Même si on te dit, le messager a dit de ne pas faire ça, il va venir avec une justification. Il va venir avec une pensée. Vous voyez, Fouad me dit, il l'a montré. C'est Adam qui devait comprendre. Mais qu'est-ce qui m'arrive? Père, Père, Père. Mais il voulait se débrouiller, trouver une solution dans sa honte et dans son humiliation. Écoutez, ici nous continuons. Fouad me dit, dans tous les jours de notre vie, et la brebis est un animal qui ne peut pas retrouver son propre chemin. Il faut qu'on la conduise. Un petit agneau peut se perdre en quittant la bergerie. Il est complètement perdu. Il se tient tout simplement là, se met à bêler. Il en est ainsi de l'être humain. S'il devient un agneau, si sa nature est changée, il dépend totalement de Dieu et de la conduite de Dieu. Alors, c'est que l'homme ici est, il n'est pas un agneau. Voici pourquoi la colombe ne pouvait pas être sur lui. Parce que la colombe ne descend que sur l'agneau. Or, avant la chute, c'était un agneau. Voici pourquoi la livre se ferme avec un agneau rédempteur. Un agneau qui ramène. Parce que lorsqu'Adam était un agneau, la colombe était descendue. Mais quand une autre nature a été manifeste en lui, il fallait que cette colombe s'envole. Amen. Alors, parce que quand il est un agneau, il ne sait pas se débrouiller. Il est capable d'être conduit. Mais quand il devient un loup, il est capable alors de se conduire tout seul, de se conduire par ses propres pensées, par les pensées de sa femme, donc de son église, par les pensées de celui-ci, de son oncle, par les pensées de sa tribu, par les pensées de sa peau, et des choses comme cela. Amen. Regardez ici ce que Fouad me dit. Il continue dans tous les jours de notre vie. Mais l'homme terrestre, lorsqu'Adam a vu qu'il était déchu de cet état où Dieu l'avait placé, où il dépendait totalement de Dieu, Adam a dû vite manifester
sa seconde nature, sa nature déchue. Lorsque je vous dis qu'Adam connaissait les deux mondes, ça signifie qu'il y avait le monde avec deux natures. Il y avait le premier monde qui était un monde sous la conduite. Ouais. C'était un monde avant la chute. Et puis il a connu, il y a un autre monde où il se conduisait lui-même par son libre arbitre. J'ai le droit de faire ceci. C'est mon droit, frère. Donc, Frère Branham nous dit, ici c'est une nature, ici c'est une seconde nature. Une nature déchue. Alléluia. Regardez Frère Branham ce qu'il va dire. Adam a vite manifesté sa seconde nature, sa nature déchue. Et il cherchait un chemin de retour pour être racheté. Écoutez, il voulait y aller à sa manière et d'après ses propres pensées. Donc Adam, quand il a constaté qu'il avait chuté, il n'est pas venu demander pardon à Dieu. Il n'a pas dit, Père, je vois que j'ai mal fait. Je suis entré dans cette iniquité, mais je vois quand même que j'ai mal fait, pardonne-moi. Non. Adam a dit, je vais y rentrer par mon chemin. Je veux me racheter. J'écoutais Frère Branham ce matin, dans question-réponse sur la Genèse. Il disait, l'homme, dans les religions, on dira, ne mangez pas de pain, ne mangez pas ceci, c'est le mois du carême, le mois de ceci, le mois de cela. Parce que l'homme a toujours voulu trouver un moyen pour se racheter lui-même. Voici pourquoi il avait construit même la tour de Babel. Il recherchait un chemin pour retourner au ciel. Faut maintenant dire, alors que à Babel, on a construit une tour, Dieu lui a un chemin pour retourner au ciel. Une montagne, une autre tour, la stature de l'homme parfait. Amen. Alors que l'homme lui cherchait, il a fini dans la confusion. Et dans cette seconde nature, on aime ses propres pensées. On ne peut pas demander pardon. On ne peut pas dire, Seigneur, là, moi, non. C'est pour ça que l'homme, ici, dans cette nature, c'est un chaotique. C'est un chaotique. Vous pouvez le trouver la main dans le sac. Il ne va pas demander pardon. Il va commencer à vous expliquer. Il va commencer à justifier. Et d'ailleurs, c'est parce que je suis jeune. Toi, tu ne comprends pas comment est-ce que ça se passe. C'est comme ça l'homme, en fait. Dans cette seconde nature, on pense que ses pensées sont justes. Voici pourquoi la Bible dit, telles sont les pensées de l'homme. Telle pensée paraît juste à l'homme, mais sa voie, l'issue, c'est la mort. Alors, on continue. De prendre la condamnation par représentation. Parce que les écritures qu'on a lues au début, je vais les relire maintenant alors que je parlais de ceci. Vous allez voir tous les sens. Écoutez, je suis au paragraphe 106. Bien des fois, j'ai entendu des gens dire, dans ces cas-là, Frère Branham, puisque c'est Adam et Ève qui ont fait ce qui est mal, qui ont hybridé la parole de Dieu, et que c'est à cause d'eux que nous nous sommes retrouvés dans cet état-là, Dieu serait injuste de me condamner. Je n'ai eu rien à voir là-dedans. Ce n'est pas du tout moi qui ai péché. C'est Adam qui a péché. Mais on dirait ici qu'il y a une loi de Dieu qui est brisée. Parce que Dieu avait dit qu'il ne fera pas tomber les péchés de père sur les enfants. Mais frère Branham, il semble que ce sont les parents. On a amené un enfant à Jésus. Jésus, cet enfant, est-ce qu'il est malade à cause du péché de ses parents ou à cause de ses propres péchés? Et alors Jésus répond là-bas en disant, c'est afin que la gloire de Dieu soit manifeste. Mais ici où nous sommes en train de parler, un homme regarde la situation et dit, mais c'est terrible, cette nature ici. Mais comment est-ce que j'ai cette nature? Alors que ce n'est pas moi, c'est Adam, c'est Ève qui sont tombés dans la transgression et l'hybridation. Comment moi, vous voyez, la Bible dit, ce sont les parents qui ont mangé de raisins qui étaient verts. Et on dirait que ce sont les gencives des enfants qui en sont atteints. Mais qu'est-ce qui se passe? Continuons à lire Frère Branham. La Bible dit
que je suis né dans le péché. J'ai été conçu dans l'iniquité. Je suis venu au monde en proférant des mensonges. Quelqu'un m'a donc représenté. Oh, voici une pensée que vous allez peut-être trouver dure à avaler. Quelqu'un vous a représenté comme pécheur. C'était celui qui avait hybridé la parole. Donc ici, Adam était celui qui nous a représentés tous dans la chute. Voici pourquoi nous croyons à la condamnation par représentation. Nous croyons à la rédemption par représentation. Le programme entier de Dieu est dans la représentation. Je vais prendre encore maintenant les deux écritures que j'ai lues, celui des Romains et celui des Corinthiens. Écoutez, dans 1 Corinthiens 15, je prends le verset 21 et le verset 22 pour que vous puissiez sentir maintenant l'essence de ce que nous avons dit. Car, puisque la mort est venue par un homme, qui était notre représentant légal, c'est aussi par un homme qu'est venue la résurrection de mort. Oh. Vous voyez que ça prend un sens différent de la résurrection juste de la chair. Parce que Adam était mort, mais Adam devait ressusciter. Il devait être rédempté. Écoute, et comme tous meurent en Adam, de même aussi tous revivront en Christ. Je prends maintenant ici, écoutez Romains 5, c'est très intéressant. C'est pourquoi, comme par un seul homme, le péché est entré dans le monde. Il était la porte. Adam était la porte, le gardien. Merci mon Dieu. Et il était la porte par laquelle le péché est entré. Et par le péché, la mort. Vous voyez? Parce que la désobéissance amène la séparation. Et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes parce que tous ont péché. En Adam ici, c'était notre chute à tous. Écoutez, car jusqu'à la loi, le péché était dans le monde. Or, le péché n'est pas imputé quand il n'y a point de loi. Maintenant, comment se fait-il que ici, nous parlons d'Adam? Je vais effacer ça pour faire la place et vous montrer la pensée. Nous parlons d'Adam. Vous voyez? Comment se fait-il que Moïse va apparaître bien plus tard? Parce que la loi viendra par Moïse. Mais on nous dit que à partir d'Adam, le péché était déjà là. Mais le péché ne peut pas avoir de sens quand il n'y a pas de loi. Parce que c'est la loi qui donne la force au péché. C'est comme moi. Si je ne dis pas à mon fils de ne pas ouvrir cette porte, je ne peux pas le condamner de l'avoir ouvert. Pourquoi? Parce qu'il n'y avait pas de loi interdisant cela. Alors ici la Bible, regardez ce qu'elle dit. Car jusqu'à la loi, le péché était dans le monde. Or, le péché n'est pas imputé quand il n'y a pas de loi. Alors j'ai sauté. Ainsi donc, par une seule offense, la condamnation a atteint tous les hommes. De même, par un seul acte de justice, la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. Comme par la désobéissance d'un seul homme, beaucoup ont été rendus pécheurs. De même, par l'obéissance d'un seul, beaucoup se sont rendus justes. Mais vous devez savoir comment est-ce que maintenant on pouvait parler du péché avant d'avoir la loi mosaïque. On pouvait parler du péché ici parce que Adam avait une alliance conditionnelle. C'était par rapport à cette alliance conditionnelle, vous voyez, que maintenant, on a dû gérer les gens jusqu'à arriver ici à Moïse. Parce qu'à partir de la loi de Moïse, c'était une autre présentation, vous voyez, qui ne garantissait rien à la nature de l'homme. Merci Seigneur. Laissez-moi alors lire encore une ou deux citations, parce que je peux encore lire une ou deux citations avant de m'arrêter. Frère Branham dit ceci.
Je prends ici, écoutez, merci Seigneur. Je prends dans pourquoi je suis un saint exalté. Un saint qui se roule par terre, un holy rollers. Il dit ici dans le paragraphe 29 du message qu'il a prêché le 30 août 53. Hein, pourquoi je suis un saint exalté. Maintenant, c'est son commencement. Cela montre ce qu'il est dans sa constitution. Il n'est rien pour commencer. Donc on a vu sa nature. Même quand il est en erreur, il ne peut pas venir. Regardez ici, quand Dieu même vient pour le secourir, Adam, où es-tu? Il commence à bouder. Il crée des problèmes. On lui dit, ouais, il y a 3 acteurs ici. Dieu vient, il trouve Adam. Il trouve Ève et il trouve le serpent. C'est très beau ici. C'est ce que Fromm explique pleinement dans la démonologie. Il trouve les 2 mondes. Vous voyez. Il va trouver un monde ici qui aura son influence ici. Un monde qui aura son influence ici. Vous voyez. Parce que la terre doit être unique. Et c'est elle qui doit porter les 2 semences. Fromm dit dans la démonologie, il dit, vous voyez des hommes sur la terre, c'est rempli de beaucoup de ténèbres. Et parfois, vous voyez des petites lumières. Il dit, parce que tout le monde ici tire son influence, soit d'en haut, soit d'en bas. Alors, regardez ici. Lorsque Dieu arrive, il regarde la situation. Et comme Dieu est conscient que c'est lui qui est le produit original, il pose la question. Adam, où es-tu? Adam, dans cette nature d'ici, qu'est-ce qu'il crie? Il dit, c'est la femme que tu m'as donnée. Moi, j'étais tranquille ici. Je t'obéissais. Je marchais bien. Avant que je ne sois marié, j'étais un frère correct. J'étais à temps à l'église. Je prenais les choses de Dieu au sérieux. Mais depuis que je me suis marié à cette femme ici, que vous avez appelée sœur, regardez ce que devient ma vie. C'est exactement le même langage qu'il a tenu devant Dieu. Mais comme il n'y a pas de rédemption pour les serpents, la question ne lui a jamais été posée. Amen. Et là, Dieu maintenant a pris ses responsabilités en main. Mais dans cette nature, on n'est jamais coupable. On ne peut jamais dire que j'ai tort. Voici pourquoi Dieu pointant David, il a dit, voici un homme selon mon cœur. Un homme selon ma nature. Un homme selon moi. Merci Seigneur. Un homme selon mon affection. On lui a pointé. On lui a donné d'abord la parole sous forme de symbole. Il n'avait pas encore compris qu'il s'agissait de lui dans les rouleaux de la parole. Mais lorsque le mystère fut dévoilé, il s'est vu lui-même comme étant l'acteur du film. Et là, il s'est mis à genoux, il a crié, j'ai tort, Dieu a raison. Et il a écrit un psaume. Et la Bible dit que c'est le seul péché qui lui fut imputé. Regardez ici. Fromm me dit, maintenant, c'est son commencement. Ici, c'est l'autre commencement. Après le commencement comme étant un agneau, maintenant ici, il va commencer comme un loup. Maintenant, c'est son commencement. Cela montre ce qu'il est dans sa constitution. Il n'est rien pour commencer. Sa nature, sa condition déchue, il n'est absolument rien. Il est même moralement plus bas qu'un animal. Parce que l'animal, lui, n'a pas chuté. Non. Fromm le redit dans Question et Réponse sur la Genèse, il n'a pas chuté. Fromm dit là-bas, dans Question et Réponse sur la Genèse, que lui, maintenant, dans cette nature, il devient même pire qu'un animal. Il peut descendre plus bas qu'un animal. Fromm dit, il peut arracher le bébé de la main d'une femme et la violer pour assouvir un désir bestial. C'est ça l'expression qu'il utilise. Écoutez, il est même moralement plus bas qu'un animal dans sa nature déchue. Dites donc, c'est une forte déclaration, n'est-ce pas?
Mais c'est la vérité. Un homme dans sa nature déchue manque de morale plus que n'importe quel animal au monde. Merci mon Dieu. Je prends soin de vous. Je prends soin de vous et puis c'est mon avant-dernière citation et je finirai dans question-réponse sur les Hébreux des impartis. Écoutez cette citation dans Il prend soin de vous, du 1er mars 60, paragraphe 59. Mais de même, et dit même dans l'homme, les choses en sont arrivées là pour montrer sa nature déchue. Il a avili ce que Dieu lui a donné. Premièrement, il a adopté la bouteille. Il a commencé maintenant à consommer de la bouteille pour se consoler. Il faut vraiment dire où le monde. Il a cherché sa consolation dans le monde. Les jeunes ont pensé que c'est comme ça qu'ils sont branchés. Les vieux ont pensé qu'on se console, je ne sais pas moi, avec les femmes, avec la boisson. Écoutez, il faut madame dire, Dieu lui donne une femme pour qu'elle soit sa compagne de vie, mais il n'est pas satisfait avec une seule. Il doit en prendre une autre, puis une autre. Vice-versa, la femme vis-à-vis de l'homme, les jeunes, ainsi de suite. Et cela a amené tout un chaos. Tout un chaos. Il n'y a plus rien pour pouvoir les stabiliser. Regardez ce qu'il faut maintenant me dire, on finit par ça, dans question-réponse sur les Hébreux, partie 2, prêché le 2 octobre 1957, paragraphe 393. L'homme a en lui l'esprit. Il en a un quand il naît. C'est un esprit naturel. C'est un esprit mondain. C'est un esprit du Dieu de ce monde. Il est simplement un descendant d'Adam. Donc, nous comprenons comment sont formés les descendants d'Adam. Et nous allons le voir dans les deux alliances. Parce que nous allons voir les descendants d'Adam lorsque nous atteignons la loi de Moïse. Et nous allons voir les descendants d'Adam lorsque nous dépassons la loi de Moïse. Mais comment ils sont formés? Ils ont un corps. Ils ont un esprit naturel. Ils ont un esprit mondain. Et cet esprit mondain a une nature. Et cette nature, c'est une seconde nature. C'est la nature de la chute qui amène l'homme à être plus bas qu'un animal. Amen. Lui, il peut descendre là où un animal ne peut même pas arriver. Il est capable des choses. Il peut violer les enfants. Il peut faire des choses incroyables qu'un animal ne ferait pas. Oh, merci Seigneur, parce que Dieu a pourvu d'un chemin de retour. Que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse. Shalom, mes bien-aimés.